Un biaha pa luna, e Departamento di Asuntonan Economico ta anuncia e prijs maximo cu pompnan di gasolin mag di bende gasolin, diesel y kerosine. Contrario na e prijs di awa y coriente, combustibel tin un tarifa cu ta fluctua tur luna y sin excepcion. Despues ku nos a pasa den eksperensia agradabel ku durante seis luna largo preis di gasolin a baha, nos tin tres luna kaba ku e preis ta subiendo. Preis di krudo a alkansá na sinkuenta dòler pa barí, e nivel di mas haltu den e último seis lunanan. Esaki tin di aber ku e surplus ku tin riba e merkado mundial. Esaki a baha dor di kandelanan grandi na Kanada ku a tranka e operashon di krudo Mientras cu pa rasonnan politico y di seguridad, Algeria y Iran tampoco por a mantene nan nivel. Di otro banda, e consumo na Merca a baha y tin un pensamento cu e prijs di gasolin lo bay sigui subi den zomer, aunke cu analistanan no por bisa cu cuanto. Na februari aña pasá, Aruba a drenta un spiral di prijs subiendo gradualmente di 161.7 cent pa liter pa 204.3 cent na juli. Na augustus aña pasá, e prijs a cuminsa drop consecutivamente durante ocho luna pa yega te na 148.2 cent. E fluctuacion di 204.3 pa 148.3 ta representa un diferencia di 56.1 cent pa liter. Nos tin dos luna cu e prijs ta subiendo atrobe. Promer pa 161.8 y awor e ta 168 cent. E promedio di prijs di gasolin den ultimo 17 luna ta 173.4 cent. Den diesel tabata tin mas inconsistencia. Aña pasa a habri cu e prijs a baha na februari na 141.9 y a subi despues na 155.5. A bolbe baha na 150.4 y despues a subi na mei y juni, prome cu el a cuminsa un spiral na juli di prijs bahando pa 157.3 te na februari di aña aki cu e prijs a cay te na 105.4 pa liter. Diesel tin awor tres luna den ascenso. E tarifa mas halto tabata 160.6, esun mas abou 105.4, loke ta un diferencia mas cu gasolin, pero toch un drop substancial di 45.2. E prijs average di diesel den 17 luna ta 139.9 cent pa liter. Pa Noticia Nochi, Emily Hudson. Hende tin bala di cristal pa mira ki prijs di gasolin y diesel ta bay bira, pero e indicacion ta mustra mas bien cu e lo subi mas liher cu e ta bay bolbe baha.